Yuav tiv txoj kev txom nyem no mus txog rau thaum twg? Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias yuav tiv txoj kev txom nyem mus txog rau thaum twg. Zaj neej neeg no kuj yog tuaj ntawm ib tug me nyuam tub hluas tuaj. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, nej los nrog kuv koom mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus, saib zaj neej neeg no yuav hais tau tu siab npaum li cas. Tus me nyuam tub no nws kuj tau muab nws zaj neej neeg sau tuaj rau kuv kom kuv muab nws zaj neej neeg no coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau nrog nws paub txog nws txoj kev txom nyem lub siab lub ntsws npaum li cas. Tus me nyuam tub kuj hais tias nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces nkawd tsuas yog yug tau wb ob nus muag nkaus xwb. Nyob li ntawm kuv tus muam ces yog tus ntxhais hlob, ho nyob li ntawm kuv ces tsuas yog tus yau xwb. Nyob rau hauv peb lub yim neej ces tsuas yog muaj peb plaub leeg xwb, muaj kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus muam thiab kuv xwb. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob nus muag tag, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem cia li tsis kam yug me nyuam ntxiv lawm. Nkawd hais tias nkawd tsuas yug wb ob leeg xwb ces txaus lawm, vim hais tias lub neej tam sim no ces tsis paub mus khwv noj khwv haus lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem cia li tsis kam yug me nyuam li lawm. Txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav yug tau wb ob leeg nkaus xwb los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muab txoj kev hlub tsis txaus rau wb ob nus muag li. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd zoo zoo siab ces nkawd yeej hlub hlub wb tas zaj tas zog. Txawm hais tias wb yuav yuav dab tsi los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yuav kom tau tag nrho qhov uas wb nyiam rau wb. Tab sis mas yog hais tias lub sij hawm thaum twg kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau chim rau wb ob nus muag lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sau tag nrho wb tej khoom coj mus cua rau nraum zoov, sau tag nrho wb tej ris tsho los yog hais tias wb tej khoom ua si coj mus pov tseg tso rau nraum zoov ces txhuam teeb hlawv pov tseg nkaus xwb. Tsis yog hais tias puag thaum wb me me los los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ib txwm ua li no rau wb. Uas yog tam sim no wb ob nus muag no twb loj loj tiav hluas nkauj hluas nraug tag lawm, los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsiv nkawd lub xeeb ceem li no rau wb ob nus muag tas li xwb. Yog lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd zoo siab, mas nkawd mas thiaj li txawj hlub wb ob nus muag tshaj plaws. Zoo li hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug niam ib tug txiv twg es yuav hlub me nyuam npaum li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub wb. Tab sis mas ho yog lub sij hawm thaum nkawd chim rau wb no, ces zoo li hauv lub ntiaj teb no yeej tsis tau muaj leej twg yuav tsim me nyuam es tsim npaum li kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsim wb. Thaum twg kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau chim rau wb ib nus muag tus twg lawm ces kuv txiv yeej yuav muab wb nplawm kom wb tuag mus li li ntag. Kuv txiv ntaus wb ob nus muag thaum twg, ces yeej ntaus yam tsis txuag wb ob leeg txoj sia li. Yeej hais tias ntaus kuv tus muam es kuv tseem mus thov los yog hais tias kuv tseem mus thaiv thiab ces kuv txiv yeej ntaus kiag kuv ntxiv thiab xwb. Ho yog kuv txiv tau ntaus kuv no ces kuv tus muam no los thov los pe kuv txiv, los kuv txiv yeej ntaus kiag kuv tus muam ntxiv kuv thiab xwb. Ua li cas luag tej twb hais tias niam txiv tuag tag es me nyuam thiaj li tau ua ntsuag, thiab me nyuam thiaj li tau tiv txoj kev txom nyem. Tab sis nyob li ntawm kuv thiab kuv tus muam wb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg kuj tseem nrog peb nyob tib si. Tab sis mas ua li cas wb yuav tau tiv txoj kev txom nyem tshaj luag tej tej me nyuam ntsuag li. Luag tej me nyuam ntsuag ces luag niam luag txiv tuag tag ces txawm hais tias luag mus nrog tej kwv tej tij nyob xwb, es tej kwv tej tij cem me ntsis ntaus me ntsis los yus twb tsis pom qab tu siab thiab. Tab sis mas ho yog nyob li ntawm kuv thiab kuv tus muam wb, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg tseem nyob tag nrho. Ces yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej ua li no rau wb, ces zoo li wb niam tu tu siab kawg nkaus. Txawm hais tias tam sim no kuv twb loj loj tiav hluas nraug, ho kuv tus muam los twb loj loj tiav hluas nkauj lawm, los yog hais tias thaum twg kuv txiv tau chim rau wb, Ces kuv txiv yeej ntaus wb ob nus muag yam tsis txuag siav li. Nyob muaj ib hnub kuv tseem mus ua si los txog, ces kuv tus muam kuj yog nyob rau hauv vaj hauv tsev nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua hauj lwm nyob rau hauv tsev. Tab sis kuv no ces kuv ho mus ua si ib hnub nkaus, kuv mam li rov qab los txog hauv tsev. Thaum kuv los txog hauv tsev ces kuv txiv yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Kuv niam tsuas nug kuv hais tias kuv mus dab tsi ua li cas kuv ho mus ib hnub nkaus. Kuv thiaj li tau qhia rau kuv niam hais tias, twb yog hais tias peb muaj ob peb tug phooj ywg es lawv hais tias kom peb mus ua si no ces peb mus ua si rau nram lawv lub zos nram hav nrad xwb. Thaum kuv nyuam qhuav hais lo lus no poob nthav xwb, ces nyob rau ntawm peb qhov cub ntawd saud txawm muaj ib tug pas uas yog tag kis no peb ci nqaij nyob rau saud. Tus pas ntawd no ces yog tus pas muab phua ua ob sab yog tus pas xyoob. Ces kuv txiv txawm cia li nthos nkaus tus pas saud coj los nplawm kuv. Kuv txiv txawm cia li muab kuv lub tsho dua tsuag tsuag ua luj ua liam, ces kuv cov khawm tsho tu tag nrho. Ces kuv txiv txawm cia li muab kuv lub tsho hle kiag. Thaum muab kuv lub tsho hle kiag tag nrho ces kuv txiv los muab kuv lub ris dua ua luj ua liam. Ces thaum kuv txiv muab kuv lub ris dua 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 es kuv txiv muab kuv lub ris hle laib lawm ces kuv txiv mam li muab tus pas ntawd coj los nplawm kuv. Thaum kuv txiv muab tus pas xyoob ntawd coj los nplawm kuv, ces tus pas xyoob ntawd yog tus pas ci nqaij ces yog muab phua ua ob sab lawm ces ob sab ntug ntawd yeej ntse ntse tas zog. Ces thaum kuv txiv coj los ntaus kuv lawm ces tus pas ci nqaij no yeej los hlais kuv cov nqaij ntuag tag li. Thaum ntawd mas mob tshaj plaws. Ces kuv tus muam no hlub hlub kuv tas zog ces kuv tus muam no thiaj los txeeb tus pas ntawm kuv txiv npaum li cas los txeeb tsis tau. Ces kuv tus muam no thiaj los thov thov kuv txiv los kuv txiv yeej tsis kam tso tus pas no tseg li. Kuv txiv tseem hais rau kuv tus muam hais tias, yog hais tias kuv tus muam xav mag pas ntxiv ces kom los zaum lawm ntawm kuv, es kuv txiv mam li nplawm kuv tus muam ntawd seb yuav mob npaum li cas. Ua li cas kuv es yuav tsis txim txiaj li. Tau kuv txiv tau nplawm kuv no los vim yog kuv tsis txim txiaj, es kuv txiv quab kuv txiv qhia kuv xwb. Thaum kuv txiv pheej ntaus kuv ho kuv tus muam los pheej mus thov kuv txiv, ces kuv txiv yeej ua tsis tau li cas thiab kuv tus muam pheej mus muab kuv txiv sab tes rub ces kuv txiv yeej ntaus tsis tshua tau kuv. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd ces kuv txiv yeej muab kuv ntaus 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 ib ce doog tag, ib ce ces yeej ntuag tag los ntshav liab vog lawm xwb. Thaum ntawd kuv tus muam ntsia mob kuv dhau lawm, kuv quaj los kuv yeej quaj tsis taus li lawm thiab. Ces kuv tus muam thiaj li los txhos caug ntua ntawm kuv xub ntiag thov kuv txiv hais tias, yog hais tias yuav ntaus ces kom ntaus kuv tus muam, es tsis txhob ntaus kuv lawm, kuv sab sab li lawm. Kuv tus muam no nws hlub hlub kuv tas zog li. Thaum ntawd ces kuv txiv thiaj tso plhuav kuv tseg. Ces kuv txiv thiaj li los muab kuv tus muam no ntaus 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 ntaus, uas kuv tus muam no yeej sab kawg nkaus lawm. Thaum ntawd ces kuv niam mam li los pom ces kuv niam mam li los cheem hais tias kom kuv txiv tsis txhob muab kuv tus muam wb ntaus ntaus lawm, ntaus ntaus es yuav ntaus kom tuag kiag los ua li cas. Ces kuv niam mam li los txeeb tau tus pas ntawm kuv txiv. Thaum kuv niam txeeb tau tus pas ntawm kuv txiv ces xyov kuv niam cia li mus rau qhov twg li lawm. Thaum ntawd ces kuv txiv tseem hais rau kuv tus muam hlob hais tias kom kuv tus muam no nws cia li mus ua ib tais kua ntsev coj los las rau kuv cov nqaij es thiaj li zoo tau. Thaum ntawd ces kuv tus muam hlob nws kuj tsis paub dab tsi thiab. Ces kuv tus muam hlob no nws thiaj li mus ua tau ib tais kua ntsev yuav coj los ntxuav kuv ib ce. Thaum ntawd ces kuv niam tus dab laug thiaj li tuaj txog. Ces kuv niam tus dab laug ntsia ua li cas kuv ib ce ntsuab tag ho ib ce mas ntuag tag los ntshav liab vog rau ub rau no xwb. Ces kuv niam tus dab laug mam li nug hais tias ua li cas kuv lub nrab qaum thiab kuv tej xub ntiag tej ncej puab ho zoo li ntawd tag. Thaum ntawd ces kuv tus muam no thiaj mus pe kiag rau kuv niam tus dab laug no hais tias twb yog hais tias kuv txiv muab kuv ntaus es kuv thiaj li zoo li no xwb. Thaum ntawd kuv tus muam no nws thiaj hle kiag nws lub tsho rau peb dab laug ntawd saib. Ces peb dab laug ntawd thiaj li cem cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ua li cas twb yug tsis tau coob, yug tau wb ob leeg zoo li niag ntseeb xwb, los ua li cas nkawd tseem yuav muab wb ntaus ua luaj. Thaum kuv niam tus dab laug no tuaj cem cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv txiv lub suab cem mas yeej tseem nrov tshaj peb dab laug no lub xwb. Kuv txiv yeej hais tias kuv txiv yug tau, kuv txiv yeej ntaus yeej tsis txhaum li ntag. Thaum ntawd ces kuv tus muam no nws thiaj rov qab mus nqa nws tais kua ntsev yuav coj los ntxuav kuv ib ce. Thaum ntawd ces peb tus dab laug mam li hais rau kuv tus muam hais tias, tais ntawm koj yog tais dab tsi? Ces kuv tus muam no nws thiaj hais rau peb dab laug hais tias, tais no ces yog tais kua ntsev uas kuv yuav coj los ntxuav kuv tus nus lub nrab qaum thiab tej xub ntiag uas to to ntawd. Ces peb dab laug thiaj li muab kuv tus muam no cem cem hais tias, ua li cas tsis rhaub dej ntxuav es tseem yuav muab tej kua ntsev no coj los ntxuav ua dab tsi? Yog hais tias kuv tus muam no tseem muab tais kua ntsev no coj los ntxuav kuv thiab ces kuv yeej kawg tuag lawm xwb. Vim hais tias kuv twb sab tag npaum li no es tsis paub hais tias muab cov kua ntsev no coj los las rau kuv ces haj yam mob tuaj los ua li cas. Thaum ntawd ces kuv tus muam no nws thiaj tau teb rau peb dab laug hais tias, kuv tus muam no nws tsis paub hais tias muab cov kua ntsev no las es yuav mob, vim yog kuv txiv qhia hais tias kom muab cov kua ntsev no coj los ntxuav es thiaj li zoo sai. Ces kuv niam tus dab laug no muab kuv tus muam thiab muab kuv niam thiab kuv txiv lawv cem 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 txaus ces peb tus dab laug no nws mam li los rhaub dej coj los ntxuav kuv ib ce. Thaum nws rhaub dej los ntxuav kuv ib ce tag ces peb tus dab laug no nws mam li mus yuav ib co tshuaj coj los rau kuv noj kom tsis txhob mob mob es kuv mloog tau. Lub sij hawm thaum kuv txiv thiab kuv niam nkawd muab kuv ntaus tag li no, kuv twb loj loj twb tiav hluas nraug lawm ces kuv yeej paub paub txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg. Kuv yeej xav lawm hais tias tej zaum kuv yuav tsis nyob, ntshe kuv yuav khiav mus ua loj leeb los yog hais tias ntshe kuv yuav tuag xwb. Tab sis mas ua li cas kuv yuav hlub kuv tus muam ua luaj, ces kuv yuav khiav los kuv yeej khiav tsis tau, ho kuv yuav tuag los zoo li kuv yeej tuag tsis tau li. Ces kuv lam nyob thiab lam nyob xwb, nyob ib hlis dhau ib hlis, los rau lub xyoo tom qab no ces kuv tus muam thiaj li tau mus kawm ntawv nyob rau ntawm ib nyuag qhov ntawm peb ntawd mus rau tod lawm thiab, mus li peb plaub lav kiv ntawd thiab xwb. Ces thaum kuv tus muam mus kawm ntawv rau tod lawm ces tseg kuv kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zos. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txib kom kuv mus ua hauj lwm tas li. Tab sis mas tej thaum kuv mus yeej ces kuv kuj mus, tej thaum hauj lwm ntau ntau es kuv ua tsis yeej ces kuv kuj tsis tau ua thiab. Ces muaj ib zaug kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem rov qab hais rau kuv hais tias kom ib pliag kuv lawj ntawv los es kuv lawv kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab tuaj mus rau tim teb tuaj mus tua nroj. Nyob rau hnub ntawd ces yog hnub vas phuv uas yog peb tseem tab tom ob he ngas thiab. Ces kuv thiaj li tsis tau tuaj mus thaum tav su ntawd, uas yog peb twb ob he ngas tag ces twb yog 4 moos tsuav ntawd lawm. Ces kuv mam lawv qab tuaj txog rau tim kuv niam thiab kuv txiv nkawd tim teb tid. Thaum kuv tuaj mus txog ces kuv ho tsis nco qab ev lub koob tua tshuaj thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab tso rau tim tsev tim no ces kuv tsis pom ces kuv tsis ev. Thaum ntawd ces kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab los mus ev lub thoob tua tshuaj es tuaj thiaj li tau tua tshuaj. Yog hais tias tsis ev thoob tua tshuaj no ces tuaj los yeej tsis tau tua, tsuas yog tuaj nyob ua si xwb. Thaum ntawd ces kuv thiaj li rov qab lem loo tsheb es kuv rov qab los ev lub thoob tua tshuaj nyob rau tim tsev tim no. Thaum kuv ev lub koob tua tshuaj no tuaj txog ces kuv kuj tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua tshuaj ib nyuag pliag xwb ces tseem tsaus ntuj lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tseem rov qab los tsev lawm thiab. Nyob rau ib ntus ntawd ces yeej yog kuv hauj lwm ntau ntau tas zog, ces kuv yeej tsis muaj lub sij hawm yuav los mus saib ntawv li. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd kuv tseem tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tej zaum kuv lawj ntawv los kuv yuav tsis lawv kuv niam thiab kuv txiv nej qab tuaj rau tim teb lawm, es tej zaum kuv yuav los saib ntawv ib ob hnub thiab tsam ib pliag ces xeem ntawv ces kuv ho xeem tsis tau. Thaum ntawd ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv yuav saib ntawv no ces tsis tuaj los kav liam thiab, es kom kuv nyob no ces kom kuv rau rau siab saib ntawv xwb. Tsis txhob hais tias lam hais rau tej laus hais tias yuav saib ntawv tab sis mas ho mus lees rau ub rau no. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias kuv dag xwb ces tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav cem kuv heev. Thaum ntawd ces kuv thiaj li tsis tau lawv kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab mus rau tim teb tau muaj peb plaub hnub ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ib pab me nyuam tub tuaj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv tsis ua dab tsi ces kom kuv nrog lawv peb mus tham hluas nkauj ua si. Thaum pab me nyuam tub no tuaj hais li no rau kuv los yog hais tias pab no yog kuv pab phooj ywg, es lawv tuaj yaum kom kuv nrog lawv mus ua si. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob los twb niaj hnub nyob li no xwb, ces kuv twb tsis tau nrog lawv mus ua si li, ces tej zaum hnub no kuv yuav nrog lawv mus ua si. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb ob leeg teb rau kuv hais tias mus los yeej tau tab sis mas mus tsuag tsuag rov qab los, yuav rov qab los kawm ntaub kawm ntawv dua. Ces kuv thiaj li zoo siab hlo hais tias tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb kam lawm. Ces kuv thiaj li nrog kuv pab phooj ywg no peb mus tham hluas nkauj nyob rau puag nram ib lub zos deb deb tsawv lawm thiab. Thaum peb mus tham hluas nkauj ntawd ces peb mus lig lig thiab. Ces peb mus nrog hluas nkauj nyob nyob ces twb lig lig lawm ces peb yuav los tsev los zoo li ib nyuag qhov deb deb thiab hav zoov loj loj thiab. Ces peb tsis tshua tau luag ces kuv cov phooj ywg no tseem hais rau kuv hais tias, yog hais tias peb tsis tshua tau luag mus thiab ces tseg peb pw ntawm lawv zos no ib hmos tso tag kis peb mam li mus. Thaum kuv cov phooj ywg hais li no rau kuv ces kuv kuj xav hais tias pw los kuj pw thiab vim hais tias qhov no mus rau puag pem peb zos los kuj yog ib nyuag qhov deb deb kawg nkaus li lawm. Ces yog hais tias peb mus txog rau puag pem peb zos los ntshe twb yog ib tag hmo dua lawm thiab ces peb tsis tshua tau luag thiab ces peb pw los tau. Nyob rau hmo ntawd peb thiaj li tau pw rau nram hluas nkauj lawv lub zos nrad. Tag kis sawv ntxov xwb ces peb txawm li cuab tib ntxov los tsev lawm thiab. Tab sis mas kuj yog ib nyuag qhov deb deb thiab ces peb los txog pem zos pem no ces twb yog 8 moos tawm lawm, ces ho los tsis tau mus kawm ntawv thiab. Ces kuv txiv chim chim tas zog. Kuv txiv yeej cem cem rau kuv niam hais tias, ua li cas tseem tso lus rau kuv mus ua si lawm thiab, tsis paub hais tias yuav los mus kawm ntaub kawm ntawv li es ua li cas twb 8 moos tawm no yeej tsis pom kuv los txog tsev li. Thaum kuv txiv nyuam qhuav yws yws li no rau kuv niam xwb ces kuv ho twb los txog ntua tsev. Thaum kuv nkag los txog rau hauv tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho yeej tsis hais dab tsi li lawm. Thaum ntawd ces kuv txiv rov qab khaws nkaus lub kawm es mus rau tim teb. Ces kuv niam thiaj li lawv loo kuv txiv qab mus rau tim teb lawm thiab. Ces kuv xav xav kuv xav hais tias twb tsis tau kawm ntawv lawm ces tseg kuv lawv kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab mus tim teb, es nkawd ua dab tsi ces kuv mus nrog nkawd ua xwb. Es hnub tshiab los yog hais tias tag kis mam li cuab ntxov ntxov es thiaj li tau mus kawm ntawv. Ces kuv thiaj li tsav loo tsheb cav lawv loo kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab rau tim teb. Thaum mus txog rau tim teb ces kuv ib tug phooj ywg tseem hu rau kuv hais tias, yog hais tias yuav kawm ntawv rau tom lees ntawd ces kom kuv los es peb mus kawm ntawv. Ces kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav rov qab los mus tsev. Thaum ntawd ces kuv txiv nyob rau puag tom luag teb lawm, kuv txiv tsis hnov. Tab sis kuv niam yeej hais rau kuv hais tias, yog hais tias yuav los no ces los kom txog tsev mus kawm kom tau ntawv. Ces kuv thiaj li rov qab caij tsheb los mus tsev lawm. Thaum kuv los txog tim tsev tim no ces peb twb tsis kawm ntawv thiab. Ces kuv txawm xav hais tias mus mus los los li no ces laj laj mus ces tej zaum kuv yuav tsis lawv kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab mus rau tim teb. Ces hnub ntawd kuv thiaj li nyob rau hauv tsev. Ib chim kuv niam thiab kuv txiv nkawd los txog ua li cas kuv niam kuj hais lus luag ntxhi rau kuv xwb. Ho nyob li ntawm kuv txiv ces kuv txiv dub nciab xwb. Kuv txiv cia li los sau tsuag tsuag kuv tej khoom los yog hais tias kuv tej khaub ncaws pov rau nraum zoov, kuv txiv nqa loo roj tuaj mus ywg. Thaum kuv txiv muab roj ywg tsuag tsuag tag ces kuv txiv nqa loo lub teeb ntais tuaj txhuam rau kuv cov khaub ncaws. Ces kuv niam tuaj muab kuv txiv chua ua lwj ua liam ces kuv niam txeeb tau lub teeb ntais. Ces kuv niam mam li nqa kuv cov niag khaub ncaws ntawd coj mus pov rau hauv tsev. Thaum kuv niam nqa mus pov rau hauv tsev lawm ces kuv txiv los dua kuv cov ris tsho uas kuv hnav ntawd dua ua lwj ua liam, ua rau kuv cov ris tsho ntawd ntuag tag ces kuv txiv muab hle kiag coj mus pov rheev rau nram tiaj ces kuv txiv muab kiag roj ywg kiag rau. Kuv txiv rov qab mus nqa kiag teeb ntais tuaj txhuam kiag, hlawv kiag kuv cov khaub ncaws kub hnyiab tag. Thaum kuv txiv muab kuv cov khaub ncaws hlawv kub hnyiab tag ces kuv txiv mam li nqa tau ib tug me nyuam pav hlau me me aiv thiab coj los ntaus kuv los nplawm kuv. Thaum kuv txiv los ntaus kuv thiab los nplawm kuv no, ces kuv nco kuv tus muam tshaj plaws vim hais tias kuv tus muam mus kawm ntawv rau ib nyuag qho lawm, ces nyob li thib no ces kuv tus muam kuj pab tsis tau kuv li. Kuv txiv tau muab kuv ntaus ntaus ua ntos txaus nkaus es kuv txiv zoo siab lawm, ces kuv txiv mam li muab tus pas tso tseg xwb. Thaum no kuv txaj txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg, txaj txaj muag rau kuv tej muj tej khub, thiab txaj muag rau kuv tej hluas nkauj lawm. Kuv mus txog qhov twg los luag tej hais rau kuv hais tias, ua li cas kuv yuav dwb ua luaj li, es kuv twb tiav hluas nraug los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem yuav ntaus kuv, es kuv tsis txaj muag los ua li cas. Ces kuv yeej txaj txaj muag kawg nkaus, kuv yeej tsis teb lawv, kuv tsuas nyo hau li nyo hau xwb. Txhua leej txhua tus yeej hais rau kuv hais tias, kuv yog ib tug me nyuam uas tawv ncauj tshaj plaws thiab yog ib tug me nyuam phem tshaj plaws. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv yeej yog ua zoo tshaj plaws lawm. Ua tib neeg nyob ces tsuas ua tau zoo li ib yam kuv ua no lawm xwb. Ho ua kuv niam thiab ua kuv txiv nkawd los tsuas yog ua tau ib yam li kuv no lawm xwb. Yog hais tias lwm leej lwm tus ces ntshe twb noj tshuaj tuag los yog hais tias twb khiav mus ua loj leeb lawm. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tseem nco txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub txiaj lub ntsig uas yog nkawd yug kuv thiab nkawd tu tu kuv loj ces kuv yeej khiav tsis tau ntawm nkawd. Nyob li tam sim no ces kuv kuj xav hais tias kuv lam nyob li no nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, tab sis kuv yeej tsis paub rau tom ntej hais tias xyov kuv yuav khiav hnub twg los xyov kuv yuav tuag hnub twg. Qhov kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob no, ces vim yog kuv hlub hlub kuv tus muam xwb. Yog hais tias hnub twg kuv tus muam mus yuav txiv lawm, tej zaum kuv yuav khiav los kuv yeej tsis paub, thiab kuv yuav noj tshuaj tuag los ntshe kuv yeej tsis paub rau ntu ntawd lawm. Nyob rau hauv kuv lub neej mas thiaj li txawj txom nyem siab txom nyem ntsws tshaj plaws. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntaus kuv es ntaus ib zaug ob zaug xwb, ces kuv yeej tsis tu siab npaum li no thiab. Tab sis mas suav txij li puag thaum kuv me me los txog rau thaum kuv twb loj loj tiav hluas nraug no lawm, los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tseem niaj hnub niaj hmo ntaus kuv xwb. Kuv yeej tsis paub hais tias tom ntej no xyov kuv tseem yuav tiv kuv txiv tus qws npaum li cas mus ntxiv. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab yus ntaus tag, muaj qee leej qee tus ntsib yus ces lawv kuj hlub hlub yus tas zog. Lawv kuj quaj quaj rau yus hais tias ua li cas yus niam yus txiv yuav mus siab phem ua luaj. Muaj qee leej qee tus ces lawv tseem hais rau yus hais tias ua li cas loj loj lawm es tsis mloog lus, ua neeg txim txiaj, pheej ua neeg tsis txim txiaj, ua neeg tsis mloog lus es yus niam thiab yus txiv thiaj muab yus ntaus tag npaum no. Muaj qee tus ces lawv kuj hais rau yus hais tias yog hais tias yus niam thiab yus txiv muab yus ntaus tag npaum li no, ces yog lawv ces ntshe lawv twb khiav mus ua loj leeb lawm, los yog hais tias lawv twb mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj noj tuag mus lawm. Tsuas yog kuv lawm xwb es kuv thiaj li tseem nyob txog tsam no. Yeej tsis muaj leej twg es yuav ua tau ib yam li kuv thiab kuv tus muam wb lawm. Muaj tej tug kuj hais li no, muaj tej tug ces lawv kuj hais tias ua li cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav mus siab phem ua luaj. Nkawd twb yug tsis muaj coob, nkawd tsuas yog yug tau wb ob nus muag zoo tam li ob tug ntseeb nkaus xwb, es nkawd yuav tsis txawj hlub wb li. Muaj tej tug ces lawv kuj hais rau yus hais tias tos yus niam thiab yus txiv lawv pheej ntaus ntaus yus los vim yog lawv hlub hlub yus tas zog es lawv thiaj li ntaus. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv yeej xav lawm hais tias yog hais tias yus niam thiab yus txiv ntawd hlub yus tiag, ces lawv yeej tsis cem thiab lawv yeej tsis ntaus yus lawm. Lawv yeej pom ntsoov hais tias yus twb loj loj tiav hluas nraug lawm, ces yus yeej paub paub txaj muag rau yus tej phooj tej ywg tej hluas nkauj lawm, ces lawv yeej tsis ntaus yus lawm. Tab sis nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuv yeej tsis paub hais tias xyov nkawd hlub kuv los nkawd tsis hlub. Tab sis nyob li ntawm nkawd txoj kev hlub uas kuv tau txais los, ces yog ib txoj kev ua rau kuv tu siab tshaj plaws. Yog li ntawd kuv tsuas muab tus me nyuam tub no zaj neej neeg tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv thov ua tsaug rau tus me nyuam tub no uas nws tseem muab nws zaj neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus coj los rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no thiab. Thaum kawg no kuv tsuas foom kom txij li no mus es koj niam thiab koj txiv nkawd hlub hlub koj, tsis txhob cem tsis txhob ntaus koj li yav tag los mus lawm. Tsuas thov kom txuas ntxiv tom ntej no mus koj tsuas ntsib lub neej zoo thiab ntsib txoj kev zoo nkaus xwb, ib yam li qhov koj lub siab xav xwb. Yog li kuv thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem rov qab taug lw kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Thaum kawg no kuv tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb.